Kia ora tātou, ko Laura ahau, nau mai ki te pūāio. Ko te kaupapa nui i tēnei wā ko ngā hope. Hei whātoro, hei whakapakari hoki i ngā hope kia wātea ai tēnei wāhi o te tinana. Tīkina he aupuru me tētahi whāriki kia tīmata tātou. Tuatahi rā, noho ake ki runga i tō aupuru, kia whiria ngā waewae, kia āhuru te noho. Tukua ngā ringaringa ki runga i ngā turi, hīkina ngā pokohiwi ki runga, tukua ki raro. Hākina mā te ihu, pokohiwi ki runga, puta mā te waha anō. Kapia ngā whatu, hākina pokohiwi ki runga, hāputa, tukua ki raro. Wā whakamutunga. Kia tau haere te tinana, kapia ngā whatu, kia hākina mā te ihu, hāputa mā te ihu. Kia rongo koe i tō tinana. Kai te pēhea tō tinana i tēnei wā? Kai te pēhea ō whakaaro, ō kare ā-roto? Kai te pēhea hoki tō hā? Kia aro noa iho, kaua e panoni, kaua e tīni. Huakina o whatu, ka huri tātou ki te tautēpu. Ki te mamae o turi, waiho tō aupuru ki raro i ngā turi, pēnei. Ringaringa ki raro pokohiwi turi ki raro hope. Tuatahi rā hīkina te poho me te tou ki te tau kau. Hā puta. Tāwhanatia te tuarā, panaia te papa ki ngā ringaringa. Haere tonu. Hākina ki te tau kau. Hā puta. Taungiru. Kia toru anō, whāia tō ake hā. Ka pai. Tēnei wā ka whātoroa ngā waewae. Hīkina te waewae mauī, whātoroa ki muri i a koe. Kia piko tēnei waewae kūmea ki te taha, ki raro, whātoroa ki muri anō. Haere pēnei tonu. Tūhonotia te hā, hākina whātoro ki muri, hā puta ki te taha ki raro. Kotahi wā anō. Ka pai. Whakawhiti. Ki te taha, ki muri, ki raro, haere tonu. Hā puta, kūmia ki raro. Wā whakamutunga. Tukua tēnei waewae ki raro. Hīkina te waewae matau, ka pēnei tonu tātou, piko ki te taha, ki raro, ki muri. Hākina whātoro ki muri, hā puta ki raro. Ka pai kia kaha rā. Whakawhiti. Hākina whātoroa ki muri, hā puta kūmea ki raro. Ka pai. Tukua tēnei waewae ki raro, kia heke ngā hope ki runga i ngā rekereke whātoro a ngā ringa ki mua i a koe. Tukua te upoko ki raro. Me whakatā koe. Kia piri ngā ringaringa, kia piko ngā ringaringa pēnei. Tau ki muri i te upoko. Ka pai. Kia noho ake koe mō te wā poto, Ka noho, ka tūturi pēnei. Ki te kore tō hope, ki te kore ō hope e tae atu ki ngā waewae kei te pai, ka taea koe te noho pēnei. Mēnā kāre pai ki a koe, hoki anō ki te noho pēnei. Ka pai, ka noho pēnei ahau. Okay. Nā reira, takahurihia ngā ringaringa. Whakawhiti. Ruiruia. Ka pai. Kia huri ano tātou ki te tau tēpu, waiho tō aupuru ki te taha, kōpeketia ngā waewae, hīkina ngā hope ki te rangi, ki te tau kurī. Ka pai. Kia hoki anō koe ki te tau tēpu, turi ki te papa, ki te tau kōhungahunga, kia pēnei. Kia rere tātou ki waenganui i ēnei tau. Hākina ki te tau kau. Hāputa, hīkina ngā hope ki te tau kurī. Hākina hoki ki te tau tēpu. Ki te tau kau, hīkina te poho. Hāputa ki te tau kōhungahunga. Hākina, haere tonu. Hāputa. Hākina. Ka puta kia kotahi rauna anō. Kia āta haere te tinana. Kia whakatā koe ki te tau kōhungahunga mō te wā poto. Hoki anō ki te tau tēpu, hīkina ngā hope ki te rangi, ki te tau kurī. Kia piko te waewae mauī, kia neke ngā hope ki te taha mauī, kia piko te waewae matau, kia neke ngā hope ki te taha matau, hoki ki te taha mauī, whaka te mauī ngā hope, whaka te matau ngā hope. Ka pai, kia hoki ki waenganui, ki te tau kurī, kia ū ngā matimati ki te papa. Mēnā kei te mamae ngā wae, ngā ringaringa, kei te pai kia heke koe ki ō kikowhiti pēnei. Ki te kore, ki te tau kurī, kia pēnei koe, kia ngāwari te upoko, kūmia ō hope ki runga. Ka pai, kia hīkoi whakamua ngā waewae, kia tae atu ki ngā ringaringa, kia piko tonu ngā waewae. Tukua te upoko kia ruiruia, kāo. Āe. Ka pai. Kia āta tū ake te tinana. Whātoro ngā ringa ki runga ake. Kia piri ngā ringaringa, hāputa tukua ngā ringaringa ki raro. Kia whakarite tātou. I a tātou ki te tau maunga, ringaringa ki ngā taha, kia ngāwari te kanohi me te kauae. Aukumia te tuarā, kia tū torotika ai. Hoki anō koe ki tō hā. Huakina ō whatu. Ringaringa ki ngā hope mō tēnei wā. Kia tīkeitia te waewae matau ki mua. Anō nei kei te toa tuatahi. Anei te toa tuatahi. Ko to waewae mauī kia huri whakaroto, penei. Ka pai. Kia piko te waewae matau, kia penei. Nekehia ki te taha matau, ki mua, taha mauī, ki muri, kia torotika penei. Haere tonu, matau, ki mua, mauī, ki muri. Ka pai, hei takahuri, hei āta takahuri i te hope, hei whakapakari hoki i tō, i tō turi. Whakawhiti, haere ki te taha mauī, ki mua, matau, ki muri. Kia rua anō ngā wā. Ka pai. Kia hoki atu koe, ko tō waewae mauī ki mua ināianei. Hurihia tō waewae matau kia penei, ka pai. Kia piko te waewae mauī, huri ki te taha mauī, ki mua, matau, ki muri, kia torotika ai. Haere tonu, mauī, ki mua, matau, ki muri. Ka pai. Hurihia anō ināianei whakawhiti, matau, ki mua, mauī, ki muri. Ka pai. Kia hoki atu koe ki te tū. Okay. Kūwheratia ngā waewae kia āhua pēnei te whānui. Hurihia tō waewae matau ki te taha, ko tō waewae mauī kia pēnei. Ka pai. Kia tauhōkai ngā ringaringa pēnei, kia piko te waewae matau. Huri ki te toa tuarua. He tino pai tēnei tau hei whakakaha i ngā kūwhā, i ngā hope, tae noa ki tō puku hoki. Titiro atu ki tō ringa matau, titiro hoki ki tō turi matau, kei runga pū i tō waewae pēnei, kia kaua e pēnei, kia kaua hoki e pēnei, engari ki runga pū. Ka pai kia ngāwari ngā pokohiwi. Kaua e wareware ki te hā. Hurihia ngā kapu, te kapunga matau ki runga ake, whātoroa ki te rangi, kia tau tō ringa mauī ki runga i te waewae mauī. Titiro ki mua, ki runga rānei. Titiro, mēnā kai te piko tonu tō waewae matau, kia kaua e penei. Ka pai. Hoki ki te toa tuarua, he kōwhiringa. Kōwhiringa tuatahi kia penei. Kōwhiringa tuarua kia penei. Kei a koe te tikanga kia penei ahau hei te tīmatanga. Ringaringa mauī ki te taha. Hurihia te kapunga ki runga, hākina whātoro ake, hāputa hoki atu ki te taha. Ka pai, kia rua anō. Wā whakamutunga kia kaha rā. Mēnā kei te penei koe. Kia hoki atu, kia āta tū ake hoki ki te toa tuarua. Torotika ai ngā waewae e rua, hurihia pēnei, kia huri tātou ki te taha mauī. Ka pai, titiro atu, kai te hāngai atu tēnei rekereke i. tēnei rekereke, ki tēnei waewae. Kia piko te waewae mauī, tauhōkai atu ngā ringaringa pēnei, kei runga pū tō turi i tō waewae, kia kaha rā, titiro atu ki tō waewae, ki tō ringa mauī, kia ngāwari te kanohi, kia hōhonu te hā, āta hā mā te ihu. Hurihia te kapunga mauī ki runga ake, whātoroa ki te rangi. Ringaringa matau ki raro. Kia piko tonu tō waewae mauī. Hoki atu ki te toa tuarua, nā, kia tau iho tēnei ringaringa ki runga i te turi, ki te papa rānei, kei a koe te tikanga. Hurihia tēnei kapunga matau ki runga, hākina, whātoro, hāputa, hoki atu. Haere tonu kia rua anō. Wā whakamutunga. Ka pai. Tū ake hoki ki te toa tuarua. Kia huri ngā waewae ki waenganui ringaringa ki ngā hope. Hākina titiro atu. Hāputa kia koropiko tō tinana ki raro i a koe. Tukua ngā ringaringa ki raro i te tinana, ruirui a te upoko, kao. Āe. Mā tō hā koe whakatau. Mā tō hā ngā taumahatanga e hiki. Ka pai. Kia hoki ngā ringaringa ki ngā hope, kia tū ake, hākina. Hāputa, kia hīkoi ngā waewae ki waenganui. Tukua ngā ringaringa ki ngā taha. Hā ki roto, hā ki waho, whakatau. Okay. Hākina mihi ki te rangi. Hāputa mihi ki te whenua. Hākina, hīkina te poho. Hāputa kia koropiko anō. Hākina, hīkina te poho, ringaringa ki ngā waewae. Hāputa kia piko ngā waewae, koropiko anō. Wā whakamutunga, hākina. Hāputa. Ka pai. Ko te waewae matau ki muri. Tukua te waewae turi matau ki te papa. Kia hīkoi te waewae mauī ki te taha, ko te ringaringa matau ki roto i ēnei waewae. Kia tīmata te takahuri i tēnei hope. Kōwhiringa tuatahi kia penei, kōwhiringa tuarua hīkina te turi matau. Ka pai, ka huri. Ok, kōwhiringa tuatahi, turi ki raro, tuarua, hīkina ki runga ake. Hīkina te ringaringa mauī ki te rangi. Ka pai. Ringaringa matimati ki te pokohiwi. Kia heke tēnei tuketuke ki te papa, hīkina ake, hākina. Hāputa, kia tau ki te papa. Kia pā pea ki te papa, hākina ki runga, kia rua anō. Ki te hiahia kia ngāwari ake, tukua tēnei turi ki raro ki te papa. Wā whakamutunga, ka pae ringaringa ki runga ake anō, tukua ki te papa. Kia huri koe ki te tau kōhungahunga mō te wā poto hei whakatā ngā ringaringa. Tukua te upoko ki raro, tukua ngā ringaringa pea ki te taha o ngā waewae. Kia tau koe. Ka pai kia whātoro anō ngā ringaringa, kia ara ake hoki ki te tautēpu. Ko te waewae matau ki mua i tēnei wā. Tuatahi kia hīkoi whaka te matau tēnei waewae, tīmata te takahuri i tēnei hope. Kei a koe te tikanga turi ki raro, ki runga rānei. Ka huri. Ka pai. Kōwhiringa tuatahi turi ki raro, tuarua ki runga. Kei a koe te tikanga. Hīkina te ringa matau ki te rangi. Tukua ngā matimati ki tō pokohiwi. Hākina penei, Hāputa, kumea ki raro, kia tae atu pea ki te papa. Hākina ki runga, hāputa ki te papa. Hei wero anō, hīkina te turi mauī. Ko te wā whakamutunga tēnei kia kaha rā. Kia whātoro anō te ringa matau ki runga ake. Hāputa ringaringa ki te papa. Kia hoki tātou ki te tau kōhungahunga hei whakatā. Okay, kia tukuna tō tinana ki te papa. Huri ki te tau Sphinx. Ringaringa, kia penei ki kowhiti ki te papa. Tukua tō tuarā, tukuna tō ōhope kia whakatā. Kia piko anō ngā waewae pēnei, tīmata te takahuri i ngā hope. Whakawhiti. Kia ngāwari te kanohi, kia ngāwari te kauae. Ka pai, tukua ngā waewae ki raro. Kia hoki ngā ringaringa ki raro i ngā pokohiwi, hoki ki te pae o runga, ki te kurī whakamuri, Kia hikoi whakamua ngā waewae, kia heke tō kumu ki te papa, huri ki te tau pūrerehua. Kia piri ngā waewae penei, tuatahi rā kia pakipaki ngā waewae, kia āta whakangā, āta whakahā, mā te ihu. Ok, puritia ngā waewae, kia tau ngā waewae ināianei, kia koropiko i tō tinana. Tuketuke ki ngā waewae pēnei. Tino pai tēnei hei whātoro i ngā hope. Ka pai kia noho ake koe. Kia huri tātou ki te kōwiri noho. Kia piko ngā waewae e rua pēnei, ko te waewae mauī ki te papa, ko te waewae matau, kia whakawhitia te waewae mauī pēnei. Kōwhiringa tuatahi, kia awhitia tēnei waewae ki tō ringa mauī, ringa matau ki muri i a koe. Kōwhiringa tuarua, mēnā he pīngore ake koe, kia pēnei tō ringa mauī ki muri ki te taha matau o tō waewae matau. Ka pai. Hākina noho ake, hāputa kōwiri anō. Kia rongo koe i te whātoro ki tō hope matau, ki tō tuaiwi, hā tonu. Kia ngāwari te kanohi. Kia huri tō tinana ki mua, tuatahi rā kia tau ngā ringaringa ki runga i te waewae, hākina, hāputa. Kia whakatika anō tō tuarā. Whakawhitia ngā waewae. Ko te waewae matau ki te papa, waewae mauī, kia whakawhiti te waewae matau. Tuatahi, kia penei. Kōwhiringa tuarua, kia penei. Kai a koe te tikanga whaia te hiahia o tō tinana. Te mea nui kia ngāwari koe. Kia kaua koe e patu tinana, mo te kore noa iho, engari manaakitia te tinana koa. Hākina kia noho ake, hā puta kia kōwiri anō. Kia hoki koe ki mua. Me whakatā i konei mō te wā poto, hākina, hāputa. Whātoroa ngā waewae e rua. Ringaringa ki muri i a koe kia tukua ngā waewae kia paopao penei. Hei momo mirimiri. Ka pai. Noho ake, ringaringa ki ngā taha, hākina, hāputa. Whakawhenuahia mā ngā waewae, mā te kumu. Hākina, mihi ki te rangi. Hāputa, whātoroa ngā ringaringa ki raro. Ehara i te mea me tae atu ngā ringa ki ngā waewae, Tērā pea ka tae atu ki te papa, ki runga i ngā waewae, tērā pea ka tae atu ki ngā kōnui. Hoki anō koe ki tō hā hei whakatau i a koe. Kia hōhonu ai te hā ki te puku, hākina kia rewa te puku. Ka pā ki ngā kūwhā, hā puta kia heke te puku. Pai hākina whātororinga ki runga ake ki te rangi. Hāputa tukua ki ngā taha. Whiria ngā waewae. Kia āhuru te noho, kia tau ngā ringaringa ki runga i ngā waewae, kapia ngā whatu, hoki anō ki te hā, ki te ihu, whakangā, whakahā. Kia toru anō ngā hā hei whakakapi i tēnei wā. Kia āta whakangā, āta whakahā. Kia roa ake te whakahā. Aukumea te hā. Kia tau ai te mauri. Whakapiria ngā ringaringa ki te ngākau. Mirimiria ngā ringaringa kia mahana ai. Tino mahana. Tukua ki runga i ngā karu. Huakina o whatu, mauri ora.